tangan mga chicheria para may daman ak pandisplay akong tindahan. Kay para mayaon ak padurudos, turutris nga tubo. Kaya ini akong laan naging pambutang, ako naging display usa-usa para maupay kitaon di diha baligya ngan malimpyo kitaon. Kailangan magporsigikit kay makuri ang buhay di diha probinsya. Yaa di akyanaha Samar. Diha akon hometown na San Antonio Beri, Northern Samar. Aga-aga pa nga ni ak nagmatahiton, 5 iimpalahan madaling araw, nagmata na ak, kay nagprepare pa ak akong sarili, ngan hasirit la ak sinakay para makauli ak dayon. Kay pag-abot ko dito, hadyan silak na mamalit, nga namimili pa ak, kung ano man na akong kailangan na tindahan. Asa iton tas pagkatapos, then recho ak kakatarman, kayaw nakimpalit nga importante. Ngan pag-uli ko, gindisplay ko na nga niyan akon mga baligya, asyain salamat kan mama, kay hiyaan bantay, pag natabuk ak, hiyaan bantay.